Unos niños entonó por primera vez en la asamblea, en el Salón Azul, el himno nacional, cantado en el idioma anáhuac, y así lo recibieron los diputados a los niños. Hermosa interpretación de los niños, al cantar en náhuatl, el himno nacional de El Salvador histórico. Por primera vez nunca se había cantado el himno nacional, en la asamblea legislativa, en el idioma náhuatl. A los señores diputados e diputados especiales, mantenerse en pie y colocar su mano en el pecho para acompañar con solemnidad las notas de nuestro himno nacional a voz de los niños del Centro Escolar Dr. Mario Calvo Marroquín. ¡Ja!